así, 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 así. Muere gusano, muere, muere gusano, muere, muere gusano, muere, muere gusano, muere. ¿Y cómo se mata el gusano? El gusano se mata así, se mata así, se mata así, se mata así, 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 así. Muere gusano, muere, muere gusano, muere, muere gusano, muere, muere gusano, muere. Eso es todo, familia, eso es. Qué rápido aprenden. Ahora le voy a enseñar cómo se mata el gusano. Se levanta las manos haciendo un movimiento sensual. Ahora les voy a enseñar cómo se mata el gusano. Se levanta las manos haciendo un movimiento sensual. Y cómo se ve que rápido aprenden, ¿eh? Cómo se nota que los maestros de Oaxaca saben enseñar, compadre. Sí, señor. Ahora le toca a ustedes. Ustedes y nosotros juntos vamos a hacer con las manos arriba todos, con las manos arriba, todo mundo con las manos arriba. ¿Y dónde están las chicas solteras? Eso es, las chicas solteras. ¿Y dónde están esos machotes? No los oímos, ¿dónde están los machotes? Vamos a ver quién mata mejor ese gusanito, Ustedes y nosotros juntos, con las manos arriba, cerrando las palmitas, haciendo los puños. ¿Y cómo se mata el gusano? El gusano se mata así, se mata así, se mata así, se mata así, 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 así. Muere gusano, muere. ¿Cómo? Muere gusano, muere. ¿Cómo? Muere gusano, muere. Muere gusano, muere. ¿Y cómo se mata el gusano? El gusano se mata así, se mata así, se mata así, se mata así, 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 así. Muere gusano, muere. Muere gusano, muere. Muere gusano, muere. Muere gusano, muere. Así se mata el gusano, compadre. Qué manera de mover esa caderita. Qué manera de hacerlo, Dios mío. Así es como se mata el gusano. Y nos vamos todos bailando sabrosito con este ambiente único. Este ambiente para ti, Supergrupo Juárez. ¿Y cómo se mata el gusano? El gusano se mata así, se mata así, se mata así, se mata así, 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 así. Muere gusano, muere. Muere gusano, muere. Muere gusano, muere. Muere gusano, muere. ¿Y cómo se mata el gusano? El gusano se mata así, se mata así, se mata así, se mata así, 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 así. Muere gusano, muere. Muere gusano, muere. Muere gusano, muere. Muere gusano, muere. Y también ya se mata en Minatitlán y en Coatzacoalcos, en Anchitán y en Jaltiba, en Oaxaca de Juárez. De Guantepec y San Blas.